Bonvenon al ĉiuj. Mia nomo estas Ed Robertson. Mi estas dum iom da tempo en la Skota Asocio. Kaj mi volas paroli pri tempo en pli ĝenerala senco. Ne tiom pri tempo mezuriloj, sed la nocio tempo mem. Kio estas tempo? Mi lastatempe trovis malnovan kongresprogramon. Mi ne diros la jaron, ĝis iom poste. Mi ne scias. Por mi ĝi estas inversigita la teksto, sed ŝajne por vi ne. Ĉu Okay, vi ne? Kuna, yes. Do, jen ĝi estas. Fakte ĝi estis via tasko de la vespero estas diveni en kiu jaro tiu kongreso okazis. Kelkaj detaloj. Gi estis la unua skota kongreso por kiu mi estis prezidanto. Gi okazis en Leith, kiu estis ĝis 1922 urbo apud Edinburgo, kaj kiu depost tiam fariĝis parto de Edinburgo. La kongresejo estis la Bahaa Hall. Ĉar tiutempe ni havis du bahaanojn en la Edinburga grupo, John kaj Hedy McLeod, eble kelkaj el vi memoros ilin. Ili nun loĝas en Aŭstralio. La honora kongresgasto estis Mayra Núñez Fernández el Kubo, kaj ŝi prelegis inter alie pri siaj pasintaj spertoj kiel soldato en Angolo. La ekskurso estis al la apuda reĝina jaĥto Britannia. Aliaj prelegoj estis unu de Chris Gledhill, kiu estis tiam lekciisto pri la franca en la Universitato de St. Andrews. Aliai prelegantoi estis Olga Kerziuk pri la fama blinda ukraina esperantisto Vasily Jakovlevich Jeroshenko, kiu mortis en la sama jaro kiam mi naskiĝis. Alia preleganto estis Carmemora David Kelso, kiu parolis pri Leith kaj la postindustria socio. Kaj alian prelegon faris Mia Casey kaj Carmemora Jack Casey pri John Muir. Do, la fina programero della congresso estis excurso cum la titolo La tavernoi de Leith, practicae esploradoi. David Kelso gvidis tiun excurson. Mi credas. Do, via unua tasko ci vespere estas diveni en kiu jaro estis tiu congresso. Tu estas pensoi quelcae elvi estis tie. Yes, Hugh. Mi credes che estis en 2000. Yes, giuste, absolutely. Gi estis la 95a Scotto Congresso de Esperanto. Do, antal 20 anni, fakte. Sur la dorsa paĝo de la aligilo estas
listo pri la comitatanoi kai gridantoi unu interesa punto pri la periodo estas che prima o pli duono el la estraro estas ino kai duono estas virai. Tamen inter la cefuloi presidanto, honora presidanto, secretario kai casisto ili estas ciui viroi. Do, eble tio respegulas la tempon, eble tiai sintenoi dauris pli longe. Do, mi sercis bild reti por bildo della congresseio en tiu periodo, circa le jaro 2000, sed ne trovis. Eble homoi faris foton della periodo, sed en la tempo mem, sed i bildo ne trovigas en le interreto. La plei malnova bildo de mia congresseio, kiu nun estas privata domo, ĉar la bahaanoj forvendis tiun konstruaĵon, kaj ĝi nun estas privata domo. Mi trovis bildon en Google Maps nur de la domo mem en la jaro 2008. Do, tio estas indico por ni che ni ne povas retroiri en la pasintezo, char iom post iom detaloi malaperas. Do, facte la domo pri kiu mi parolas ne plu uzatas de la bahaanoj. Ili translocigis al alia loco, cae ec sur sia retpagio de la bahaanoi ne estas mencio au bildo de la sideio de tiu periodo, nur historio de la nuna sideio. Do, problema situatio. Se ni povus retro iri tempe, ni povus fari bildon della periodo, se tamen. Ciu ni povus retro iri tempe? Ia sense, yes. Ciu vi povus credi che mi persone parolis, ne, che persona nascidinta en la jaro 1860 parolis con mi, persone. Ci vi credas tio? Ci io credas tio? Yes? Ne? La facto est vera. Tamen la factoi pri la rencontigio temas pri mia praavo, facte, kiu estis tiam 93 jaraĝa, kaj ne longe poste li mortis, kaj mi estis facte bebo en tiu tempo, kaj mia flanko de la konversacio ne estis tre interesa. Do, la problemo estas pri tempo veturado, che tempo iras nur en unu directo, antauen. Oni ne povas retroiri. Sed kial veturo tra tempe ne eblas? Au ciu? Tiom da mia literaturo proponas la malon, che gi ja eblas. Pri la tema literaturo mi revenos, unue pri scienzo.
imagu che vi possedas la technologian por veturi al planedo, quiu circunian plei proximan stelon. Plei proximan crom la suno, compreneble. Nu, ci tiu stelo nomigas Proxima Centauro, cae gi estas 4,25 lumiaroin for ni. 4 cae farono lumiaroin for. Mi miras distanto en lumiaro. Nu, char tiom longe besonatas, porce lumo de citiu stelo, alveno citien, 4,25 jaroi. Lau mia nuna compreno de fisico, lumo besonas tion por fari la voyagion inter Proxima Centauro cae ni. Gi estas la plei alta rapidezzo quiu eblas por io ain, au almeno por io ain quiu posedas masson. Cae do, la minimuma voyaggio tempo por cosmo shipo, same quiu por lumo inter ni cae gi, estas 4 jaroi cae quarono. Pli ol tio, char ni devas ancao acceli cae mal acceli. Ja estas cae evento in fisico quiu povas ocase shaine pli rapide, laudire ce laser pulso cae aferoi quiu ne havas mason, tamen tio estas discuto por homoi quiu estas faculoi pri fisico, el quiu trovigas almeno du citie, cae tio ne inclusivas min, quiu estas ne faculo. Do. Mi ne estas unu inter la homoi quiu comprenas tia in fisica in afero. Mi ne tractus la eblezon de voyagiado pli rapida ol lumo. Mi eble concludo che tio ne eblas por homa voyagianto. Tamen eble la faculo pri fisico consentos au ne consentos. Eble ni discuto poste. Mi restos ce la classica caso pri lum rapidezzo, cae comparos horlogion sur Terre, cae horlogion sur nia imagita cosmoshipo, veturanta inter nia sun sistemo, cae nia naibaro, Proxima Centauri, 4,25 lumiaroin for. Do, se exemple nia cosmoshipo veturos je duono de lum rapidezzo, oni pensintus che la voyaggio dauru 8,25 jaroi. Tamen, tio ne ocasas, almeno por la enlogiantoi de la cosmoshipo. La voyaggio por ili dauras nur 7,36 jaroi. Je 70 elcentoi de lum rapidezzo, oni pensintus che la voyaggio dauro iomete pli ol 7 jaroin. Sed por la enlogiantoi de la cosmoshipo pasis nur 4,3 jaroi. Cae je rapidezzo de 90 elcentoi de lum, la 4,72 jara voyaggio dauras nur iomete pli ol 2 jaroi. Do, en unu senso, char movigiantai horlogioi funccias mal rapide, ni ja estus successintai voyaggi tra la tempo. Tamen, la technologio por voyaggio al Proxima Centauro versaine ne aperorgau, cae ja
kai estas ja pli ol almeno jacento for de nia tempo. Tio ne malhelpas tamen la aperadon de verkoj kaj filmoj, kiuj imagas kosman vojaĝon je pli ol lum rapideco. Kaj same en fikcio kreiĝis amason da libroj, filmoj, kotopo, pri tempo vojaĝado. La verko, kiu estis la antaŭ iranto de tiu genro de fikcio, estis la verko La Tempo Maŝino de Herbert Gore Wells en 1895. Sed la genro furoris de post tiam. Mi credas che mi povas diri che tempo vojaĝado tien kaj reen neniam eblos, sed la genero tamen furoras. Estas multaj intrigoj por rakontoj pri tempo vojaĝado. Unu populara estas en la pasinteco por ekzemple helpi la naziojn atingi potencon kaj do malhelpi la holokaŭston. Alia ofta ebleco estas ke en vojaĝo retroen en la pasintecon okazas bagatela problemo, kiu siavice havas efikon je la sekvanta historio de la mondo. En rakonto de Ray Bradbury, La sono de tondro, kiu estas eble la origino de la esprimo papilio efiko, en kiu ŝajne bagatela okazaĵo, nome la neintensa mortigo de papilio, causas grandain malbonain changioin en la posta historio. Do, jen tempo. Ni ne povas halti gin, sed sen gi ni ne progressas. Ne gravas ciu ni volas iru retroen en la pasintetson por trovi bildon de la Bahaa Halo en la jaro 2000, au retro iri al la Germanio de la 1930 jaroi por malhelpi Hitleron. La vojaĝado tra la tempo ne eblas. Do, nun mi ŝatus aŭdi viajn opinioin pri la tempo. Ĉu vi ŝatus retroiri en la tempo? Kial? Kaj por fari kion? Kiam vi ŝatus iri? Ĉu antaŭ ol via propra tempo? Aŭ al pli frua jaro en via propra vivo por kontroli ĉu vi povas ripari damaĝon aŭ malbonan decidon de tiu tempo aŭ eble inter la fizikistoj estas iu kiu credas che mi estas tro pessimisma pri mia pensoi che ne eblas retroiri tempe au ec che mi dubas ciu eblos estontece voyagi pli rapide ol lum rapidezzo. Do, al vi. Mi invitas viajn komentojn kaj opiniojn.